Burada ne eksik olduğunu bulabilir misin? Aynen öyle. Ses efektleri. Bunu unutmayın. Editlerinize ses efekti eklemek video görüntülenmelerinizi arttıracaktır. Şimdi ses ekleyelim. Duygusal bir ses. Klavye sesi. Güneşli bir gün sesi. Bir de insanların konuşmasını ekleyelim. Düzenleyelim. Ve işte son hali. Videoyu kaydedin ve daha fazla taktik için takip etmeyi unutmayın.